Hai, selamat datang ke Legacy.tv dalam video perbincangan iaitu grup 3D, iaitu Dark Down Deep, iaitu pengajian Alkitab di mana kita mengkaji Alkitab ayat demi ayat dan juga bab demi bab. Dan sementara video ini dijalankan, kami sedang mengkaji daripada surat Ibrani dan kami hampir habis dalam Ibrani bab yang ke-12. Dan kalau kamu berminat untuk join kami dalam Bible Study, ada lagi kita ingin promosi ataupun kami ingin menerangkan kepada kita bagaimana kamu boleh join grup 3D, dan di akhir video ini nanti kita akan berikan keterangan ataupun maklumat-maklumat yang lebih lanjut lagi. Now, dalam video pembincangan ini kita masuk ke dalam Ibrani bab yang kedua, tapi kita hanya akan melihat bahagian yang daripada ayat pertama hingga ayat yang keempat. Dan isu utama dalam bahagian ini ialah tentang hanyut. Now, mari saya bacakan hanya ayat pertama saja. Dikatakan, oleh itu kita harus memberikan perhatian yang lebih kepada segala yang telah kita dengar, takut kita hanyut kelak, dikatakan dekat sana. Nah, perkataan hanyut ini dia memberi banyak gambaran. Gambaran yang kita boleh fikirkan ialah dalam bahasa Inggeris dia katakan drift away, slip away, fall away or glide away. Dan idea tentang hanyut ini ialah seperti banyak gambaran yang kita boleh gunakan lah. Seperti contohnya kalau cincin kamu kan terkeluar daripada jari kamu, that is the kind of slip away ataupun hanyut. Gambaran yang kedua ialah apabila air, katakan air pilih kamu kan, kamu tutup, tapi ada juga air yang keluar daripada air pilih itu. Dia menitik keluar sedikit demi sedikit. Itu pun boleh dilihat sebagai ayat untuk hanyut ini. Dan yang ketiga seperti tanah rusuh. Dan yang keempat kan, saya punya ada idea tadi. Tadi saya pergi ke memberi barang dengan mak saya dan saya pegang ikan. Tapi ikan tu masih hidup dan ikan tu dia pusing-pusing kemudian slip away from my hand. Dan itu juga boleh dilihat sebagai gambaran untuk hanyut. Tetapi gambaran yang betul-betul digunakan untuk penulisan ini lebih kepada apabila perahu itu kan dia tidak diikat dengan kuat, ketat pada jeti ataupun pada tiang, dan secara perlahan-perlahan ianya hanyut secara perlahan. Dan itulah gambaran yang sepatutnya yang besar, gambaran yang sangat-sangat besar untuk ayat untuk hanyut ini. Dan itu yang kita akan bincangkan dalam video ini. Dan bersama dengan saya ialah 3 orang daripada ahli Dark Down Deep, iaitu Lovena. Hai. Priscilla. Hello. Dan juga Dex. Hai. Yes, terima kasih kerana terus dalam perbincangan kita. Sebagaimana kita katakan tadi, di pembincangan ini kita lebih melihat kepada Ibrani bab yang kedua, ayat pertama hingga ayat yang keempat. Kalau kamu dah masak, kamu baca dahulu dan kamu sambunglah menonton video ni kan. Okey, mari kita pergi pada persoalan yang pertama, iaitu selepas dia menyenaraikan dalam Ibrani bab yang pertama kan, kita sudah bincangkan bagaimana Yesus lebih besar lagi daripada para nabi, lebih besar lagi daripada malaikat. Dan kalau kamu belum lagi menonton perbincangan yang lepas, saya sarankan kamu tonton. It's so encouraging even for myself. Saya rasakan rakan-rakan juga di sini sangat didorongkan dengan perbincangan itu. Now, soalan yang pertama yang kita ingin bincangkan ialah kenapa penulis Ibrani ini dia menekankan isu tentang hanyut pada awal-awal lagi dalam surat Ibrani. Apa pandangan kamu? Kenapa penulis ini menekankan isu hanyut ini? Mungkin kita bermula daripada Dex dahulu. For you Dex, what do you think about this? Ya, bila melihat perkataan hanyut itu kan macam berada introduce tadi, dia hanyut secara perlahan-lahan. Jadi sebagai seorang pembaca, bila kita mendengar perkataan hanyut ini, kita jadi rasa macam disedarkan secara otomatik. So itu adalah satu perkataan yang bukan perkataan yang baik. Dia macam kalau kita lemas, kita hanyut kan. Dia bukan perkataan baik. Kalau kita membaca bab yang pertama, daripada Ibrani pertama, dia adalah semua tentang Yesus. Tentang kebesaran Yesus, tiba-tiba dia masuk bab kedua, dia terus menekankan tentang hanyut. Jadi saya rasa dia sesuai ditekankan di sini sebab dia kata oleh itu, supaya kita tidak hanyut. Sebab keadaan pada saat itu mereka sangat-sangat ada yang mahu keluar daripada Kristen kan. Jadi saya rasa penulis menekankan ini supaya yang mendengar surat itu pada saat itu bear in mind yang this is what we are going to read throughout the chapter of Ibrani lah, untuk mengelakkan mereka daripada keluar ataupun murtad daripada Kristen itu sendiri. Yeah, I think this is quite interesting also. Sebab kalau kamu masih ingat lagi apa yang kamu cakap dalam video yang lepas, apa yang kamu katakan tentang Yesus Kristus, dia ingin tekankan terus bahawa Yesus ini sangat-sangat penting. Kemudian apabila masuk bab yang kedua, dia ingin tekankan terus juga bahawa ini juga penting. Jangan hanyut daripada kepercayaan kita tentang Yesus Kristus. It's quite interesting, yes. Bagaimana dengan kamu, Pres? What about you? Okay. Kalau bagi saya, kan cara saya melihat ini adalah ianya merupakan satu teguran
apabila penulis tu dia highlightkan hanyut tu tadi, maksudnya isu tu wujud pada waktu itu. Yes. Dan dia ingin menegur mereka yang hanyut itu supaya mereka tidak melepaskan pengharapan ataupun kebenaran tentang Yesus yang mereka telah perolehi pada awalnya. Dan itu juga diulang berkali-kali daripada Ibrani bab yang kedua, bab yang yang kelima, yang keenam, yang ke-10 juga diulang-ulang pasal benda itulah. Lolo, what do you think about this? Ada penambahan daripada yang lain juga? Kalau saya membaca di chapter yang kedua ni kan, saya berimajinasi macam kan dia khotbah dia macam yang penulis tu katakan begini kan, kalau kamu tidak mendengar, dia kata kepada segala yang telah kita dengar, takut kita tak hanyut macam tu bah. So dia macam listen carefully. Kalau kamu tidak listen carefully, kamu akan hanyut macam tu. Jadi satu yang macam awal contohnya kalau kita orang berkhotbah di gereja kan mesti awal-awal dia sudah macam mana? Dia awal-awal dia slow-slow lah ambil hati kan macam tu jemaat. Tapi ini kan dia terus kalau kamu tidak dengar, so kamu akan hanyut. Jadi di sana saya melihat penekanan. Jadi seperti yang kita cakap tadi lah, pada situasi pada waktu itu adalah di mana mereka sedang dalam penganiayaan sebab mereka kan orang yang percaya pada Yesus. Jadi saya percaya mereka adalah minority. Jadi mungkin pada waktu itu ada emosi sebab mereka minority kan bukan dianiaya ataupun sebagainya. Jadi hal-hal seperti ini secara logiknya lah emosi akan terganggu, pressure kan macam itu kan. Jadi ada possibility untuk mereka hanyut kalau mereka tidak betul-betul mendengar daripada awal tadi tentang Yesus, macam itu kan, tentang Yesus lebih besar macam itu. Jadi saya melihat dia sangat powerful message yang awal-awal. Kalau kamu tidak betul-betul dengar, hanyut kamu nanti macam itu. Memang straight to the point lah penulis ini pada waktu itu lah. Itu yang wow lah, wow. Saya siap-siap imagine, macam ni dia bercakap masa itu bah. Ya, I think selain daripada isu teologi yang kamu orang sampaikan juga tadi kan, macam apa yang Lolo highlight juga tadi, salah satu yang saya dapat juga ialah dari segi macam public speaking kan, kalau kita belajar untuk public speaking, kamu kena bagi disruption people punya thought. Kamu bagi mereka macam urgent ke message ni, dan dikatakan kalau kamu tak dengar nanti kamu hanyut, kan lebih kurang macam tu. Ya, so apabila saya baca dalam bab yang kedua, saya mendapati juga isu tentang hanyut ini dia tekankan disebabkan ada dua perkara yang sangat penting lah dia katakan. Yang pertama ialah dalam ayat yang ketiga dia katakan bagaimana mungkin terlepas daripadanya jika kita mengabaikan penyelamatan yang sedemikian besar dia katakan. Dan kenapa dia urgent bagi tahu tentang isu hanyut ni? Sebab isu dia isu yang besar, is about penyelamatan. Dan ayat yang digunakan di sana kan dia katakan penyelamatan yang besar. Ada setengah terjemahan saya perhatikan dia katakan penyelamatan yang mulia. This is a very urgent bah. Ini perkara yang ini pasal isu keselamatan. Sebab itu cakap jangan hanyut. Then one is more positive, tapi another thing yang more negatif yang saya perhatikan ialah dikatakan hukuman. Ayat yang kedua tu dia katakan orang sekarang tak suka dengar bunyi hukuman kan? Tapi apa boleh buat, ini dikatakan dalam firman. Dikatakan jika firman yang disampaikan melalui para malaikat terbukti benar dan setiap pelanggaran serta keingkaran mendapat balasan yang setimpal, dan di sana merujuk kepada dengar ini nanti kamu hanyut. Satu disebabkan penyelamatan yang besar ataupun penyelamatan yang mulia, dan kedua hukuman nanti kepada mereka yang sudah tahu tentang kebenaran tapi meninggalkan hal inilah. Ya. As kita bincang-bincang pasal hal ini tadi, is there any thoughts come to your mind? Maybe ada lagi poin yang kamu ingin tambahkan? Saya teringat untuk yang minggu lepas yang Dex katakan tentang ayat verse 6, chapter 1 verse 6, verse yang ke-6. Dia katakan hendaklah semua malaikat Allah menyembahnya kan. Jadi pada awal yang kita lihat sudah ada supremasi Yesus di sana macam tu bah. Jadi mengatakan bahawa penekanan lah bagi saya satu yang again kita katakan satu yang urgent, mengatakan bahawa tak ada Tuhan lain dan mengatakan bahawa Yesus adalah pewaris yang paling besar. Jadi maksudnya dia lebih besar daripada segala-galanya. Jadi mereka pada waktu itu yang penerima surat Ibrani ini mereka harus, sebab mereka orang percaya pada Yesus, mereka memang harus mengimani apa yang dikatakan pada awalnya macam itu supaya tiada lain yang lebih besar. Tidak siapa lagi. Jadi kamu harus stick dengan benda ini, kamu harus betul-betul mengimani hal tentang Yesus ini. Jadi tidaklah kamu hanyut macam tu bah. Jadi saya kan kalau saya yang berada jadi di mereka pada waktu itu kan saya macam wow, macam itulah kalau saya menjadi orang yang di waktu itulah. Tentu kan. Dia sangat tegas lah bagi saya cara penyampaian pada di sinilah. Ya, dia tegas dan pada masa sama kita boleh dengar kasih.
Yes, You really yes. love someone, you kena warning mereka daripada awal. Betul. Ya, betul. Tunggu sampai bab ke-13 baru mau bagi warning. Ya, betul, betul. Dia Yes. apa tuh dari 1 sampai 4 ini kan saya melihat penulisan dia mula-mula dia bagi amaran and then dia bagi tahu juga Yep. apa Yes. consequences dia kalau kita hanyut. So it quite interesting lah. Dia macam Brother cakap kita boleh sense perasaan kasih penulis ini juga. Dia dan pada masa yang sama dia menegaskan dia mahu mengingatkan juga sebab dia takut adik-beradik seiman dia di dalam Tuhan Yesus itu hanyut. So dia tahu Ya. apa konsekuensinya kan. So saya rasa bila saya baca ni, wow, penulis ini adalah seorang penulis yang sangat dalam pada masa yang sama dia macam abang, bapa ataupun kepada orang-orang yang dia mahu sampaikan penulisan ni. Ya, betul. Pres, ada lagi penambahan from you? So far semua sudah disebut, jadi saya sebenarnya Kan. Yes. Alright. So I think sepanjang kita mengkaji surah Ibrani juga kita juga in some sense kita juga mengenali a little bit more tentang personality tentang penulis inilah. How dia menerangkan dengan macam sangat detail, pada masa sama kita melihat perasaan dia pada ketika itu. Now, talking about pasal hanyut sana, hanyut sini, hanyut sana, hanyut sini itu tadi kan, dan gambaran-gambaran tentang hanyut dan sebagainya. Now, pada pendapat kamu lah, ataupun maybe we can just discuss anything that come to your mind, bagaimana isu tentang hanyut ini juga relevan untuk kita pada masa kini? How do you see this? Setakat kamu faham tentang soalan inilah kan? Pres, how about you? Okay, sepanjang saya memerhatikan soalan ini dan juga saya relate dengan konteks pada masa sekarang juga lah. Sesuatu yang menakutkan juga bila saya memerhatikan di mana kita constantly changing. Kita manusia sentiasa berubah-ubah. Ingat tak masa kita sekolah dulu kita ada moto kehidupan yang kita biasanya tulis dekat biodata tu kan? Sekarang kalau kita baca tu macam face palm kita malu juga mau tengok apa yang kita tulis. So itu satu yang memberi satu gambaran di mana apa yang kita pegang suatu ketika dahulu sudah kita tidak pegang lagi pada waktu sekarang. So bagi saya itu juga boleh terjadi dalam perjalanan iman kita yang boleh menyebabkan kita hanyut kerana boleh jadi daripada pelbagai faktor lah, mungkin kerjaya, mungkin juga ideologi, sesuatu yang kita engage with, macam information yang terlalu banyak macam tu. So jadi bagi saya isu ini sangat relevan pada masa sekarang dan juga lebih lagi pada masa-masa yang akan datang lah, kerana kita manusia kan kita sentiasa berubah. Dan kalau kita lihat kita punya hubungan dengan orang di sekitar kita, ada yang kita sudah love contact dengan, dan perkara yang sama juga boleh terjadi dalam iman kita juga, kerana banyak-banyak macam yang saya cakap tadi lah, banyak-banyak faktor kan yang berlaku. Ya. Yep. So, macam yes, memang dunia berubah. Dulu tak ada kereta, sekarang ada kereta. Tetapi at the end of the day, tentang hanyut ini, semua kita akan mengalami hal-hal yang lebih kurang sama kan tentang hanyut ini. So, either dalam Alkitab ini ataupun buat masa sekarang, everyone having this experience of hanyut lah kan. Ya. Anyone want to add on to this? Pandangan saya dengan Pris dia ada macam hampir sama lah. Dia macam Pris cakap, iman kita ini kadang-kadang dia akan berubah juga seperti mana kita berubah, dan apa faktor-faktor yang mempengaruhi dia kalau melihat kepada keadaan sekeliling kita kan, bila kita bekerja dan bila kita belajar ataupun berada di sekolah, kita tidak selamanya berada dengan orang yang seiman dengan kita. Kita akan berada bersama dengan orang yang berbeza-beza pandangan ideologi tentang agama. Jadi secara tidak langsung serba sedikit apa pandangan mereka itu, dia akan mempengaruhi kita juga. That's why saya tidak kaitkan dia dengan penulisan Ibrani yang pertama tau. Saya melihat kembali kan, wow, dia mengingatkan tentang Yesus supaya dia menyedarkan kita kembali yang, rupa-rupanya saya telah hanyut. Saya telah hanyut daripada kepercayaan saya tentang Tuhan Yesus. Kenapa? Lepas itu dia mengingatkan lagi, jangan saya hanyut. Tuhan itu adalah Tuhan yang sangat powerful. Why I must follow ideologi yang lain. So this is very, very interesting lah bagi saya. Sebab penulisan pertama itu, dia macam, sebelum penulis berkata tentang hanyut, yang membaca itu akan lebih dahulu tahu yang dia hanyut. Diingatkan lah kan? Dia akan diingatkan tentang pemahaman kita tuh, tentang ini adalah yang saya percaya. Kenapa saya mau meninggalkan nih? Dan pergi lagi kepada penulisan yang kedua, baru penulis akan jangan hanyut. Dan kita akan teruskan macam tu. So, itu saya diserahkan tentang itulah bila saya membaca tentang ini. So, saya pernah berada dalam situasi itu kan, di mana
kita berkawan dengan orang yang berbeza pendapat. Jadi bila kita mendengar tentang ideologi mereka, kadang-kadang ada ideologi yang menarik sebab mereka ada certain agama itu mereka memang ada guideline. Kamu jangan buat ini, kalau tidak kamu berdosa. Kamu jangan buat ini. Oke, kamu buat kebaikan ini nanti lepas kamu mati kamu akan dapat itu. So dia macam satu janji yang sangat manis lah. Berbanding dengan orang selalu kata, oke, ada tak Christian buat guideline seperti itu? Ada tidak seperti itu? Jadi lama kelamaan bila kita mendengar dia, kita akan secara tidak sedar kan lebih ke arah apa yang kita dengar. Sebab itu adalah satu benda yang sudah ditulis secara guideline. Dia ada, saya tak perlu buat ini. Dia tidak seperti, jadi penulisan Ibrani ini secara tidak langsung mengingatkan kita tentang mana yang lebih besar. Adakah guideline itu ataupun Tuhan Yesus? Yep. Yes, well, interesting juga. Yes, for all this point. For me, apabila dikatakan tentang isu yang berkaitan dengan masa kini kan, satu ayat ya dalam bahasa Inggris lah, tapi saya bahasa Malaysiakannya, bahasa Malaysiakannya, yaitu kegagalan tidak terjadi dalam satu ketika saja, tapi ianya terjadi secara perlahan. For me, apabila saya dengar pasal perkataan hanyut ini, ialah hanyut perlahan. Dan kadang-kadang orang cakap yang, oh, my marriage is failure. My relationship is a fail, but dia tidak fail pada ketika itu saja. Ianya terjadi before all this. Kemuncak dia mungkin terjadi pada ketika itu. Your marriage is kemuncak dia fail pada ketika itu, tapi it has been failed since many years ago. Dan itu juga yang mungkin terjadi pada mereka dalam surat Ibrani ini, dan juga pada kita pada masa sekarang juga kan. Contohnya isu tentang dosa. Dosa is not, kamu tak terus buat bunuh orang. Maybe start from imajinasi kecil dan lama-kelamaan. Isu tentang murtad yang akan disampaikan berkali-kali dalam surat Ibrani, ianya tak terus terjadi macam tu. But ianya terjadi seperti macam apa yang Dex dan juga Pres katakan tadi, is ideologi ataupun something yang mempengaruhi fikiran kita dan sebagainya, dan ianya makin lama makin besar. Begitu juga dengan isu ketidakpercayaan, something that we don't believe. Tapi kita tak terus tidak percaya kan? Ia masih terjadi daripada doubt sedikit sana, sedikit sini, dan lama-kelamaan ianya besar, dan kemudian kita menolak tentang hal inilah, kemudian kita hanyut terus. I have another point juga di sini, tapi saya simpan dahulu lah. Alright, Lolo, what do you think about this? What thoughts come to your mind as you listen to this? Oke, tentang hanyut. Jadi saya percaya pada waktu ini apa yang terjadi pada mereka yang penerima surat Ibrani, mungkin mereka mau berbalik kepada hal-hal lama yang mereka pernah buat macam itu kan. Jadi ketidakpercayaan ataupun hal-hal yang berhala ataupun ajaran-ajaran lama ataupun sifat-sifat yang kejadian lama. Jadi bagi saya itu sangat relevan kalau terjadi dengan waktu sekarang lah. Jadi saya bercontohkan diri saya sendiri daripada saya mencontohkan orang lain, begitu kan, lebih baik. Ya, gitu. Jadi pernah di satu waktu apabila saya bekerja di Semenanjung lah, di satu company di mana saya sangat rapat dengan saya punya bos macam itu kan. Jadi saya ni memang orang percaya nih, kan. Lepas tu apabila saya bergaul dengan saya punya office mate, lepas tu dengan saya punya bos, jadi mereka ini cenderung untuk membawa saya kepada contohlah untuk kepada hal-hal yang saya rasa saya pernah tinggalkan dahulu, dan mereka membawa saya untuk melakukan hal itu kembali. Contohlah tentang alkohol macam itu kan. Jadi adalah kebiasaan apabila kita berjumpa dengan klien ataupun dengan supplier semua macam itu kan. Jadi untuk ada dinner dengan mereka. Jadi hal itu kita ada alkohol dengan mereka. Padahal benda itu sudah saya tinggalkan macam itu kan. Jadi apabila lama-lama saya berkompromi kan, jadi benda itu macam okey tak apa, saya macam itu tak apa. Tapi apabila saya katakan tak apa, jadi benda itu berlarutan. Macam tu kan, jadi terus, jadi saya pun macam okey lah, macam tu, okey lah dengan benda itu kan, macam tu. Jadi mungkin orang lain pun okey, saya pun okey. Jadi lama-kelamaan jadi benda itu menjadi kebiasaan bagi saya, dan saya pada awalnya saya rasakan benda itu tidak betul, jadi saya sudah betulkan dia, sebab saya dikelilingi orang yang memanipulasikan saya juga lah, tak apa, sedikit saja ini macam tu bahkan, okey, kamu berkompromi dan terima. Jadi dan saya bersyukur pada akhirnya, dan karena ada orang yang tersandung dengan apa yang saya buat macam tu. Jadi apabila ada orang tersandung, jadi saya berfikir balik, yes, apa yang saya buat ni salah macam tu, tidak betul macam tu kan. Jadi di sana saya berfikir balik, apabila saya lihat perjalanan itu kan, saya mula berkompromi, dan saya lihat saya mau berbalik kepada hal yang sudah saya tinggalkan. Jadi slow saya macam kepercayaan kepada Tuhan sebab dimanipulasi oleh orang kan. Jadi kamu sudah tidak percaya Tuhan, tapi macam tak apa. Dan kadang-kadang kamu juga menimbulkan keraguan sanksi dengan Tuhan dalam jenis itu tadilah macam tu. Jadi syukur
dalam perlindungan Tuhan, Tuhan bawa saya lagi balik, contoh kan. Mesti sadarlah dengan apa yang saya lakukan itu tidak baik, tidak betul, begitulah. Jadi sangat relevan. Jadi dalam sekarang pun saya percaya masih terjadi dengan orang di sekeliling kita, termasuk saya sendiri lah, macam itu kan. Jadi kita cenderung untuk berbalik kepada hal yang lama, macam itu. Sebab saya percaya, sebab saya tidak ketetapan iman saya dengan Tuhan lah, sebab kita tidak mendengar firman Tuhan betul-betul, tidak mendekatkan diri dengan Tuhan lah, begitu. Jadi sangat relevan dan sangat terjadi yang sebenarnya. Begitulah. Yes, thank you very much. I think the kind of story is bagi mungkin para pendengar pada masa sekarang, kamu mungkin mengalami hal itu sekarang. Dan kalau kamu mengalami hal itu sekarang, ini ialah firman Tuhan. Dia berkata dengan kamu, jangan tinggalkan semua ini, takut kamu hanyut kelak. Ada lagi penambahan daripada Praise dan juga Dex? Dan daripada isu ini tadi kan kita dapat belajar bahwa sesiapapun boleh hanyut. Yep. Sesiapapun boleh hanyut, dan itu kita dapat melihat bahwa kita perlu untuk saling mengingatkan, saling menjaga antara satu sama lain. Supaya kerana saya percaya kita juga selalu diingatkan kan supaya kita saling untuk mendorong antara satu sama lain supaya kita dapat menamatkan pelarian iman kita kan. So isu ini sangat relevan kerana ianya dapat merupakan satu yang supaya kita pay attention lah, memberi perhatian kepada saudara-saudara kita di sekeliling kerana hanyut ni boleh terjadi kepada sesiapapun. I think yes. Another thing that come to mind when you say hal macam tu tadi, Praise. Sebab kalau keimanan kita kepada Yesus Kristus ataupun Christianity kita bergantung kepada emosi dan juga manipulasi dan sebagainya, when it come to ada hasutan akta hasutan luar tu, kita senang dihanyutkan sebab iman kita itu bergantung dengan emosi dan juga manipulasi. Sebab itu begitu juga pada zaman surat Ibrani ini ditulis dan juga pada masa sekarang, jangan berpegang kepada iman kita kepada Yesus Kristus berdasarkan hanya emosi. Emosi sangat penting. Emosi is very important as we worship God dan sebagainya. Tapi kalau emosi saja di mana kamu bergantungkan iman kamu, it's easy untuk kamu hanyut daripada hal itu. Jadi I think amaran digunakan untuk dekat sini dan juga pada masa sekarang ialah come, dengar firman Tuhan, baca firman Tuhan. Bagi mereka dengarlah sebab pada masa dulu mereka tak ada buku yang macam kita, buku terhad. Mereka hanya mendengar. Pada masa sekarang ialah kalau kita mau tafsirkannya buat masa sekarang is baca firman Tuhan, dengar firman Tuhan. Sebab it's not just bergantung kepada emosi saja. Kalau itu di mana kita bergantungkan iman kita, ianya akan cepat hanyutlah dan sebagainya. Dex, ada penambahan yang very quick sebelum kita pergi pada soalan yang seterusnya, if you have. Tiada penambahan sebab sudah daripada kamu bertiga sudah lengkap. Ini masa sunyi itu kan yang Okey. Sama malaikat lalu macam minggu lepas mau cakap kan malaikat lalu kan. Dia sudah tak percaya lagi dia cakap okeylah. Okay. So berdasarkan firman dan juga pengalaman, saya rasakan dua hal ini sangat penting, firman dan juga pengalaman. Bagaimana kita boleh mengelak daripada hanyut daripada hal ini? Maybe daripada kamu orang. Lolo, what do you think for you first? Untuk mengelak daripada hanyut kan kita harus ada community dan ada persekutuan orang yang mendorong kita lah macam tu. Sebab mungkin selalunya kita rasa kita sendiri kita boleh lah macam tu, tapi sebenarnya the more the merrier lah macam tu. Kalau ini ramai lebih best kan macam tu. Jadi jadi kita perlu ada community, tu pun community yang tepat, yang betul, yang benar macam tu. Kalau kita ada community sahaja tapi bukan tertuju dan tumpu kepada Tuhan Yesus pun tidak juga benar kan. Jadi kita harus community yang benar di mana saling menegur, saling mendorong. Yes. Satu dan yang lain macam tu sendirilah. Jadi macam kita bukan sahaja sebagai dalam Bible study, tapi kita juga saling mendorong, saling support satu sama lain macam tu kan. Jadi itu juga penting. Di saat kita macam rasa mau hanyut kan, saya akan share macam ni saya punya bahan doa bla bla bla. Jadi kita akan follow up, kita akan sharing. Jadi iman kita pun dibangkitkan lah macam tu. Jadi saya percaya persekutuan yang benar juga sangat penting supaya kita tidak hanyut perlahan-lahan macam perahu tadi itu. In Ibrani bab yang ke-10 ayat ke-24, jangan berhenti daripada berhimpun. Yes.
Ada lagi daripada mungkin Lolo ada lagi, but you can come back again later. Ya. Dex, about you. Oke, kalau Lolo cakap tadi tentang persekutuan kan, jadi kalau ini perkara yang saya lalui baru-baru ini secara pribadi lah. Jadi baru-baru ini saya cakap dengan diri saya macam ni, saya mau take a rest dulu daripada bersekutu dan juga daripada pelayanan, daripada membangun iman lah. Saya mau take rest tak lama. Jadi bila saya dah take rest, jadi rasa macam ada sesuatu yang hilang dan kita mula secara tidak sadar saya mula pergi kepada benda-benda lain lah. Dan apa nasihat saya daripada pengalaman saya sendiri ialah jangan pernah kita berhenti. Walaupun kita rasa kita penat, at least you go. Slowly pun tak apa. But at the time kita rasa kita bersemangat, you go full. Orang cakap teruskan secara laju. Tapi bila kita rasa semangat kita tu sebab tidak semua kita akan sentiasa rasa bersemangat. Akan ada masa kita rasa down. Tapi don't ever stop. Itu yang saya belajar lah baru-baru ini. Sekarang saya cakap dengan diri saya, jangan pernah berhenti walaupun tak ada semangat. Kalau mau baca firman, baca satu ayat pun, at least you have something that always remind you, oh this is what I believe. Ini yang akan sentiasa menguatkan kita. Satu ayat pun tak apa, but don't stop. Itu moto kami orang hiking semalam, kami pergi hiking. Moto dia ialah if you cannot run, you walk. If you cannot walk, crawl. By all means, you must move forward. Press? Okey, kedua-duanya sudah disebut Lolo dan juga Dex, dan saya sangat setujulah yang kedua-dua tu merupakan apa yang sangat penting untuk kita tidak hanyutlah. Dan daripada saya ialah kita perlu bekal lah dengan apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita baca macam tu. Sebab melalui pengalaman saya kan apa yang kita dengar, sebab saya jenis yang suka kepada benda-benda yang seperti sosiologi, psikologi macam tu. So benda macam tu dia banyak contain lots of motivation yang daripada dunia. Di mana motivation tu kalau saya perhatikan sekarang ianya lebih kepada kita mempercayakan kita punya ability kita sendiri, kebolehan kita sendiri. Dan ini saya ingatkan untuk diri saya sendiri kan, apa yang kita baca, apa yang kita dengar tu ianya boleh mengurangkan ataupun meniadakan kita punya keyakinan terhadap Tuhan. Kalau kita terus hanyut dalam apa yang kita baca. Dan 2 minggu yang lepas semasa kita Bible study kan, Richard dia ada mengingatkan yang tentang buku yang kita baca. Jangan baca buku yang berbentuk motivation saja, macam tu lebih kurang. Tetapi baca juga buku yang boleh menguatkan kita punya iman dan juga kepercayaan dengan Yesus, dia cakap macam tu. Jadi 2 minggu ni saya memang betul-betul perhatikan teguran tu yang saya pegangkan supaya saya boleh baca, tetapi jangan sampai benda itu take over kita punya confidence di dalam Tuhan lah. Wow, thank you very much, Pres. Kamu cakap pasal mendengar juga tadi kan, saya juga ada tulis di sini. Dikatakan dalam ayat yang pertama, kamu harus memberi perhatian yang lebih kepada segala yang telah kita dengar. Dikatakan di sini, memberi perhatian ataupun give attention ataupun more diligent dengan apa yang kamu dengar. Dan ayat untuk mendengar dalam petikan ini ialah dianya bukan hanya dengar saja, tapi dia mendengar dengan aktif lah. Dan in the end of the day, apa yang mereka dengar, apa yang mereka perlu beri perhatian ialah firman Tuhan lah. Dan I think kita sudah menyentuh ni, but sekali lagi sudah kita tidak mengelak daripada hanyut ialah jangan melayan firman Allah itu sebagai sesuatu yang sambil lewat ataupun sesuatu yang kamu biasa-biasa saja dengar kitab, biasa-biasa saja, but never have that kind of hearing lah. Dengar firman Tuhan untuk diubah, untuk mengetahui Tuhan dengan lebih lagi. Dan everyone of us dalam proses dan kalau kamu mau tahu sama ada kamu sudah berkembang ataupun tidak, you need people around you. Dan itu kembali balik kepada poin yang pertama yang Lolo, Dex dan juga Priscilla mau cakap tapi sudah dicakap tadi, ialah dalam perhimpunan sesama orang yang percaya lah. In the end of the day must come to the word of God juga lah. Ada lagi penambahan daripada yang lain? Saya tambah yang Chris cakap tadi lah. So saya rasa kita kena be selective lah kalau kita rasa kita tidak mampu untuk macam Chris cakap membaca tu dan kita rasa kita akan terpengaruh. Dan bila kita bergaul dengan orang-orang yang kita rasa dia boleh mempengaruhi kita, it's okay to be selective. At the end kita macam mana nak cakap? At the end biar kita tidak dipengaruhi lah. Sampai kita rasa saya confident sudah. Kalau saya berkawan dengan dia ni, kalau saya baca buku ni, saya tidak akan dipengaruhi.
Sebab sebelum Kamu ini, kawan dengan saya kan? sebab sebelum ini kan saya jenis macam, oh tak apalah saya berkawan dengan dia, tapi lama-kelamaan saya sedar yang I need to be selective juga. Dan sebab kadang-kadang bila kita mula pengaruh tu, kita tidak sedar yang, oh dia ni sudah mempengaruhi saya daripada segi kepercayaan saya secara. So sekarang saya belajar untuk, kalau saya tidak confident, it's okay to be selective. Bukan maksud kita mahu tidak mau berkawan, tetapi Yep. jangan terlampau tu. Yeah, I think it come both way kan. One is that kalau ada pengaruh yang negatif, kurangkan bersama dengan orang itu. Sebab sometimes yang bersama dengan kita ialah ahli keluarga sendiri. Maksudnya kamu tak boleh lari lah daripada sana. But another way juga, in the opposite way, kita kena aktif mencari orang yang boleh influence us in a positive way lah, membawa kepada kebenaran. So both way. Lolo? Okey. Saya menemukan satu ni lah. Jadi supaya saya tidak hanyut, saya baca saya lihat lagi dan saya temukan ini di bab 11 ayat yang ke-12, ayat yang ke-26. Katakan, baginya celaan yang ditanggung Kristus lebih berharga daripada seluruh kekayaan Mesir karena dia berharap mendapat ganjaran. Jadi untuk saya mengelak daripada hanyut, jadi saya tahu bahwa saya akan menerima ganjaran. Maksudnya ganjaran adalah hidup kekal bersama dengan Tuhan Yesus. Contoh. Jadi saya mendengar firman Tuhan dan saya pada waktu inilah supaya kita tidak hanyutkan. Jadi kita tahu bahwa bukan ganjaran yang uang emas perak juta-juta itu kan, contoh bukan, tapi ganjaran bahwa kita akan hidup bersama dengan Tuhan Yesus dan hidup kekal macam tu. Jadi itu yang membuatkan kita tidak hanyut macam tu. Sesuatu yang remind kita lah macam tu, kepastian kita mendapat ganjaran. Yes. Ya, saya tulis dekat sini juga berkaitan dengan ganjaran itu tadi kan, saya tulis dekat sini ialah kita kena sedar bahawa kita sudah, bagi yang menerima Yesus Kristus, sudah mendapat penyelamatan yang begitu besar. Itu ayat yang cakap kita sudah dapat penyelamatan yang begitu besar, bah. Jangan kita hanyut daripada keselamatan yang besar. Yes. So for me, that is sangat-sangat. Another thing yang saya tambah juga dekat sini ialah kalau kita ingat lagi pasal isu tentang panjang juga kita punya perbincangan ini kan. Pasal isu hanyut itu tadi kan, dan gambaran dia ialah perahu yang hanyut perlahan. Gambaran yang saya boleh gunakan dekat sini juga ialah untuk mengikat tali perahu kita itu kepada jeti ataupun tiang yang tetap, iaitu tidak lain tidak bukan ialah kepada Yesus Kristus. You must come back dan melihat siapakah Yesus yang sebenar dalam Alkitab. Ikat iman kita di dalam Yesus Kristus. Adapun kalau kamu tak suka dengan ayat kita ikat, minta Tuhan untuk mengikatkan kita dalam tiang kebenaran yang tidak boleh berubah-ubah, yaitu Yesus Kristus dahulu, sekarang dan juga selamanya. Nah, sebelum kita menutup kita punya perbincangan ini, boleh dulu cakap 6 jam kan, pula lah, tapi panjang, yaitu is there any other things you want to say about tajuk kita tentang hanyut ini? Saya satu je. Saya ada buat macam quote. Saya mau buat satu pantun sebenarnya tadi. Kan best kalau ada pantun. Betul kan. Jadi untuk apa yang kita belajar pada malam ini, secara kesimpulannya saya keluar dengan satu ayat. Fikir baru tadi satu saat tadi kan. Jadi kita harus mendengar, memberi perhatian yang sepenuhnya. Jadi dan kita juga harus respon yang benar. Jadi listen carefully dan we respond correctly. Macam tu. Itu yang saya dapat untuk kita hari ini lah. Wow, thank you very much. Press, very quickly. Oh, daripada saya tidak ada. Selalu kena curi kan kamu punya point. Ya, okay. Actually memang mau sebut tentang yang tentang memberi respon tadi, sebab mendengar saja tidak cukup, membaca saja tidak cukup. Kita perlu melakukan juga. Ya. Tapi Lolo sudah sebut tadi, jadi tidak perlu saya ulang. Tapi saya ulang juga. Yes. Terima kasih Tuhan. Penekanan. Ya. Dex? Daripada saya pun tak ada juga. Apa yang Lolo cakap tu sudah sangat powerful sudah untuk close the tajuk hari ini. I think in the day kita juga agree yang in the day juga memang kena lihat pada Yesus Kristus, but jangan berhenti daripada berkumpul. Another way kenapa ada di sana ialah supaya kita boleh ditegur lah. Mungkin saya hanyut, saya tak tahu saya hanyut. Lolo boleh tegur saya, Chris boleh tegur saya boleh tegur Dex dan sebagainya. Kalau kita tidak ada orang bersama dengan kita, siapa mau? Kadang-kadang kita tak perasan kita hanyut kan? Therefore kita perlukan people untuk menegur kita dan juga memimpin kita semula kepada Yesus Kristus. Alright, terima kasih semua kerana perkongsian ini. Makin lama makin panjang kita punya video, but it's okay.
dan bersama lagi dengan kami dalam minggu akan datang apabila kita melihat bahagian yang kedua daripada Ibrani bab yang kedua. Tapi sebelum kita menutup kita punya video, mungkin kita ingin terangkan sedikit lagi. Anyone want to interested to join Bible study? Macam mana, Lolo? How? Oke, jadi kami sangat mengalu-alukan kehadiran Anda bersama dengan kami, ya. Sebenarnya grup Duck Down Deep inilah ada daripada pelbagai bukan benua, pelbagai tempat. Jadi kami ada yang di Sabah, kami ada di Semenanjung, dan ada di Sarawak pun ada daripada Sarike, Miri, Limbang, malah Lawas macam tu. Jadi kita tidak terhad kepada tempat di mana pun kamu berada. Jadi kami sangat welcome Anda semua bersama dengan kita. Dan apa yang bestnya untuk 3D adalah bukan sahaja kita membaca firman Tuhan, dan yang paling bestnya memang kita dengan firman Tuhan lah, kita stick dengan firman Tuhan, kita baca daripada ayat ke ayat, kita mengerti tentang ayat-ayat. Tapi yang bestnya kami selalu hangout bersama-sama macam tu. Itu yang bestnya lah, hangout bersama-sama, berjumpa, dan kita lebih mengenali satu dan lain. Bukan sahaja sekadar ya kamu kenal saya kenal kamu di Zoom, hi bye, tapi kita mau mengenal kamu dengan lebih rapat dan share value yang ada bersama dengan kita lah, macam tu. Jadi sekiranya kamu ingin bersama dengan kita untuk Duck Down Deep, mari please, your number phone. Okey, boleh kontak saya lah sekiranya ingin join. Nombor saya 0111 581 0540. Okey, number please kita akan letakkan di depan video nantilah. Jadi sekiranya kamu mau bersama dengan kita, jadi kontaklah number ini, Priscilla. Alright, itu saja untuk 3D. Alright, yes. Alright, terima kasih semua dan sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Shalom dan juga Roh Kudus menyertai Anda semua. Bye-bye.